di salah satu tempat di desa Rantau. Kita sedang menyaksikannya di puncak gunungnya. Ini saya berada di jembatan dan ada air terjun kecil. Air terjun kecil. Tapi tampak kelihatannya belum terjamah, belum kelola. Kita akan coba menelusuri sana ya. Lihat kan, keindahan alam yang sangat luar biasa. Tuh selimut kabut tepat di depan saya. Ini tebing. Ini saya berada tepat di pinggir jalan raya Benawan Rantau, Kudus Rantau. Wisata di Rantau. Nah, kita lihat ini aliran sungai. Alirannya sungguh luar biasa. Tuh ada rumah kecil di bawah, ada gubuk-gubuk buat makan-makan. Udaranya itu dinginnya di sini masih sangat segar. Suara gemericik air.